İnternette sıkça sorulan bir soru olduğunu fark edip bu videoyu çekmek istedim. Sobayı ya da şömineyi nasıl yakıyoruz? Şimdi bazı videolarda şeyden bahsediyorlar. İşte çırayı alın altına komple dizin falan ama bu da bu kadar masraflı olmamalı. Şimdi büyük küçük demeden ilk önce odunlarımızı sobanın içine dizeceğiz. Şöyle tüfek çatar gibi dizmek lazım. Benim odunlarım meşe odunu. Zaten çam koyarsanız bacanız kısa sürede tıkanır. Bir de benim bacam da biraz problemli bir baca. Dar bir baca. 10 santim. Ama buna rağmen yanmak konusunda bir sorun yaşamıyor. Şimdi önce odunlarımızı koyduk. Ondan sonra bunları böyle çıra falan bulmak kolay olmadığı için ben sokaktan bir tane palet bulmuştum. Ondan bir iki parça. Hatta çivileri falan da üstünde duruyor. Ondan da bir iki parça şöyle dizelim şuralara. Çok bir numarası da yok aslına bakarsanız. Ama işte ateşte kolaydan zora doğru yanması gerekiyor. Önce ufaklar, sonra büyükler. Yani kağıt küçük ağaçlarımızı yakacak. Küçük ağaçlarımız büyük ağaçları yakacak. Büyük ağaçlar da en son meşeleri yakacak. Bak şuralara bir iki parça kağıt koyalım. Bunları alttan tutuşturduk mu? Yani meşenin yanmasını beklemeyin hemen. Önce bizim bu odunlarımız yanacak, ağaçlarımız yanacak. Ondan sonra onlar diğer ağaçları yakmaya başlayacaklar. Başka bir esprisi yok yani bunun için. Çok fazla uğraşmaya, etmeye gerek yok. Ağaçları mümkün olunca tüfek çatar gibi koymaya çalışın. Üstüne aralarında daha doğrusu hava boşluğu kalırsa daha başarılı bir yakma gerçekleşir. Hele ki bacanız iyi çekiyorsa zaten hiç sorun yaşamazsınız. Benim bacam çok nazlana yazlana yanıyor. İşte bu kadar. Bu bütün buradaki ağaçların hepsini yakar geçer. Başka da bir şey yapmamıza gerek yok. Ben şimdi bunu birazcık daha tutuşmasını bekleyeyim. Ondan sonra bu videoyu azıcık kesip bu yanma kısmını son halini de bekleyeyim. Ama elinizi falan yakmayın. Özellikle küçük çocuklar bununla uğraşmasın. Bu bir ebeveyn işi. Birazdan bu videoya eklememi yapacağım. Son kısmını da ekleyeceğim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beş dakika geçti. Ve küçük tahta parçaları artık tamamen tutuştu. Ama tabii daha hala meşe odunlarının yanması için biraz zamana ihtiyacımız var. Bir 10 dakika sonra yeni bir parçasını daha ekleyeceğim. O zaman bütün ateşimiz zaten yanmış olacak. Bir 10 dakika daha geçti ve artık sobamız alev alev yanıyor. Yani tam bir keyif seremonisi. Bu video bir süre bu şekilde çalışsın böyle sabit olarak. Siz de ateşin tadını çıkarın. Hatta şu kapağı açayım. Ateşi bir göstereyim. Daha meşeler hepsi tamamen yanmamıştır ama artık geri dönüş yok. Bu saatten sonra ne bu ateş söner. Üstüne ben bittikçe parça parça ekleme yapıyorum. Ağzını ve tam doldurmuyorum. Keyfi uzun sürsün diye odunlarımı parça parça koyuyorum. Hepinize iyi seyirler, sıcak akşamlar diliyorum.